Masapen in, Jesu Christa minin Nakhojo gamkai mite nabonchauvin lemna chibai kahin bol uve. Kei hi kamin Pa Seiminthang Singsit, PC Songbung. Nina in, tuletua kamopohna chu ahile, Nakhojo gamkai Golden Jubilee a Chairman kahi ahi. Thumna in, hitobang media langa gamkai sunga mo hin pohpeh uva, Pro Pastor Pu Golhang Alen chunga kipa thu kaga seiyin ahi. Banin, Golden Jubilee manpat ding hin tinau hi kum 3, kum 4, tukum puma hi kum 4 kaigop ahitan. Pathen jalin ichal jing uvin, Pathen in ivaihopnau eiumpi uvin, hahsatah in pan hin lauvin gamkai miten dehset in fund drive ngaijin, chuna dingin Nakhojo gama haosapun gam phabep khat eipeuvin, chua hin thinglei hin bol uvin, gamkai miten pan nasatah in ilauvin, deh in gamkai sunga PWF te hapanna jalin thinglei ho jong jo in aumin, PWF Khomunnom a kon, PWF Songbung a kon, PWF Sansari, PWF Nakhojo, nangho jouse chunga kipa thu kaga seiyin ahi. Anina in, mess gamkai sunga ibol kit uvin, fund drive a dingin, chua jong hin nasatah in pan ilakhom uvin, Nakhojo gamkai sunga thanom tah in pan lah jal uvin, hiche jong chu ijou thei uvin, hiche jouse hi ipan lah hatna jal uva, tuna hi ahung lhung ding kum 2026 January lha le Nakhojo gamkai Golden Jubilee 50 lhinna iman thei diuvin aumin, hitobanga pan ilah khom jal uva, inatoh ho jouse Pathen in lolhinna eipeuvin, Pathen in jong eiumpi uvin, hijeh chun thanom tah a hiche Jubilee mang dinga jong nu le pa te, khangthah te bonchauva pangcheh dinga jong gamkai Golden Jubilee Chairman hina a houbung mite ho jouse temna le ngehna kahin neijin ahi. Pathen in gamkai mite phat mauva eisom uhen lang, lungkhat le kengkhat a tahsa le lhagao a eiumpi jing tauhen, kakipah e. Amasapen in kakipah in, Nakhojo gamkai mite jouse i Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol uve. Kei hi kamin hi Jamkholal Lhouvum ahin, tu dinmun a hi Khomunnom houbung upa kahije. Chubana kei jong hatmo le lhasam kahi jong kakihet in, hijongle gamkai mite ngailutna jalin, Pakai jalin, tu le tu dinmun a jong hi gamkai sunga jong gamkai gamthah chairman kamopoh laitah ahin, hatmo tah hijongleng gamkai mite ngailutna jal a tuni chan gei jong hi gamkai thalhenga gamthah board committee lah a chairman a jong pang nalai kahi ti jong avel a kaga seilah kit nom ahije. Nakhojo gamkai hi 77 a konin Nakhojo gamkai ana umtan. Hichea hin tuni chan gei a hin koima danga pet louvin Nakhojo gamkai jahpat ana kila jingin, thei khamkham a, toh thei khamkham a ana kitongin, ina che, ina che uvin Pakai puihoina jal a tuhin kum 50 Jubilee mu thei ding le chang thei dinga Pathen in Nakhojo gamkai mite alen aneo ibonchauva, tahsa ho jong damna eipeh uva, lhagao damna a eipui hoi jing jal uvin jong Pathen kathangvah kit in ahije. Tuban jong Nakhojo gamkai mite jong hon lhomcha hijongleu hen, Pathen mina hattah a panga alenggam a sujao jing dingin nabonchauvin gamkai mite jong Pathen mina kahin tem kit uvin ahive. Chubana Nakhozo Gamkai jong kum 50 Golden Jubilee mu thei dinga i um u toh kilhonin, Nakhozo Gamkai miten kum chesa ho a kona Nakhozo Gamkai mina Pakai lenggam kin bol ding, solchah natong ding tia gamkai jin ina sei jing ho jong tun jong soldoh lou lai ahi jeh in, ahithei chana gamkai miten jong lungna chima i gel uva, gamkai neocha hijong leu hen, Pakai hatna sunga natong ding khat, solchah natong ding khat, goidoh tei ding le somdoh tei dinga i kigon nau hi subulhit dingin jong gamkai mite Pathen mina kahin tem kit uvin ahiuve. Tua konin Nakhozo Gamkai mite Pathen in phat mau som intin, alamkai ho hihen lang, houbung upa ho hihen lang, gamkai sunga mopohna nei lam chom choma ho jouse jong Pathen in makai jing intin, gamkai mite alen aneo i bonchauva lunggel ngaitona kibanga Pathen lenggam natong dingin keima hatmo tah hijongleng nabonchauva kahin tem kit nahiuvin ahi. Jubilee i mu toh kilhonin lhagao lam malsomna jong athah athah in eipanpiu, eipeuvin tin, thahat thahna eipeuvin tin, Nakhozo Gamkai mite jong Pakai lenggam a dinga machal jinga kin bol jing dingin nabonchauva Nakhozo Gamkai a lamkai lam chom choma committee member ho hihen lang, houbung upa ho hihen lang, chutile gamkai chairman, secretary ho, pastor ho jong nabonchauvin Pathen in naphat mau som intin, Pathen lhagao kaihuina jalin machal jing utin, tumaban jongle khangthah ho nabonchauva gamkai miten tu sanga kipa um jo le tu sanga hoi jo a, tahsa le lhagaova kisun bena chuteng le kalchoi ben ho inei jing theina diuvin Pa Pathen in nabonchauva phatthei boh tauvin ti hi tuni phatna kahin seidoh thei ahi, kakipah e. Christa jalin angailutna chibai, keima upa Nehjang Loubung, Songbung houbung upa, Pathen lungsetna jalin Nakhozo Gamkai kum 50 Golden Jubilee ilhun ding tah jeh un, keiman jong kipa thuthot anei nom in ahi. Tua hi ahung lhung ding 2006 a Nakhozo Bial Gamkai in Pathen lungset panpina idon uva, nomtah le loupi tah le Pathen loupi kiphondoh dinga, tua kona nungah gollhangte, nupi upate, bonchauva ilunggel ngaito nau, hiche Jubilee kum 50 imanna diu, igelna a ilunggel u hap akeh khat ipeh uva, akeh khat chu natohna inei diu. Hun chu ja a kipah pum, thanom puma, hiche nomtah a Pathen phattheibohna chan uva mang thei tei dinga thumna le taona ho toh thua, keiman jong abih tum tah a, hiche Nakhozo Bial Gamkai Golden Jubilee Pathen phattheiboh hung lhun a ichan masang jouva Pathen panpina mipi masanga temna ahung nei ahi. Pathen in Nakhozo Gamkai phattheiboh jing tahen. Kakipah e. Pathen lungsetna loupi tah ho donga, Nakhozo Gamkai Golden Jubilee hung lhung ding ahitan. Hijeh chun amasangin kipa thuthot kaga nei nomin, keima hi Upa Lhunkholam ahin. Ngalsong Peti 72 kuma chu Tumjang a ordain kana hi in. Tumlanga konin houbung ho hung kikhen khen le, Songbung Presbytery a kium tah jeh chun, 77 kum chun Songbung Presbytery Khomunnom houbung a hin upa hina toh gomin kahung suh in, hiche kum a kon chun 78 kum chun, kalhun in upa jong chu Tumlanga Ngalsong Presbytery upa hol den kahi chu kahung pohlhah peh ahi jeh in, tuni phat hin Nakhojo gamkai hung kiphudoh jong chu hiche lai jong chun kana pang in, chun aban in, Pathen in Nakhojo gamkai mite phatthei eiboh uva, hiche gamkai khom, Jubilee hi ading bangcha kipa le thanom cheh a iman theina diuvin, phat le nikho aneipu Pathen in eipuiju hen lang, houbung mite, Nakhojo gamkai mite bonchauvin, damna le phat pha, thunoh lou jin boina umlouvin eipui lhung u hen lang, Pathen malsomna dongin kipa le thanom tah in hiche Jubilee chu imang u hitin, Pathen in iphat mau sompeh un tin, Nakhojo gamkai dinga kipana thuthot kaga sei. Chan chu kaga kipana jal a ga sei in, Pathen in phatthei eiboh u hen lang. Pa kahina kum 50 kanei tan. Hijeh chun Pathen in tuchan eipui jal in, keima dingin jong Pathen a kipa thu kaga lhun in, Nakhojo gamkai Pathen in phatthei boh jing tahen, kakipah e. Masapen in Nakhojo gamkai mite jouse salam kaboh in ahi. Keima Upa Joukhup, Nakhojo Khotol houbung upa chu kahin, kaki ordain na chu 1981, Mongjang Presbytery Session a Upa Mangjel khut a ordain kana la ahi. Golden Jubilee iga lhun ahi. Lunghel um jong kasah in, tenla kidang jong kasah in ahi. Ikipat nau hi 1977 a ihung kipan uvin, hung che, hung che uvin. Phat chomkhat iga che uva ahile igamkai u hi hung kikhen ding in aum tan, Khelmabil ahung umdoh in. Chua kon chun Khelmabil a kon chun eiho hung che peh uvin. Nakhojo gamkai chu Pathen jal in ina che jom jing uvin. Pastor tamtah jong eina um uvin. Tilin pastor te thongkeng in eiham ham in eina pouvin, molsom tah in. A train pastor ahin ama. Pathen jal in kum phabep jouvin kidang tah in, pastor them tah tah hin neidoh kit tauvin, kavetna ahile, Nakhojo gamkai chu Pathen phattheiboh nasatah in achang uve ti hi kamudoh jal in jong Pathen kathangvah jin ahi. Hitichun ina che uvin pastor ho jong ana pang, ana pang uvin. Tuhin pastor ni le thum pin tamtah in lhanmol in ana lemsan tauvin, mu thei talouvin, amel ho het thei talouvin, hitichun eina umpi uvin. Hijeng jongle, tuni chan geiyin, Pathen phattheiboh na jal in, kidang tah tah in them tah tah chan umpi uvin. Tunin jong, Nakhojo gamkai Golden Jubilee ga lhung thei a iga um u hi. Hei jouse kipah thanom tah ahi, phat le nikho hi iman diuvin kadei in ahi. Til chun kipat lai chun kimol lheh jengin, nuijat jat jong kium in, jachatpi jong kium jin ahi. Hinla tuhin, mithem tamtah jal in, kipah um tah in, kidang tah in, thu le la jong akihe in, tena mu ding ho jong akimu peh in. Hijeh chun tua khangthah hung um ho hin, nasatah a pan hin lah lou uva ahile, hiche gamkai hung lhasam ding, hung hatmo ding ahi ti hi kaga seidoh nom in ahi. Hijeh chun Nakhojo gamkai hat ding le hat lou ding, tengle phat le phat lou ding hi khangthah ho khut a kibang ahitai. Hijeh chun khangthah hon pan nasatah in hin lah uva, hiche gamkai hi nahung suh hat diuvin jong kadei in ahi. Til chun la pol kisa git jong hi ka ja hi. Tele chang la sa git ho jong hi ka ja him him pouvin. Tuvang in ti ho jong chu hung um ta jeh in kidang ka sa in hi. Hichun pastor them tamtah inei ho hi, mo an hin lhaso lou diu, mo an hin koi lou diu, bol thei chan le hetdoh theina amaho um jouse, hetdoh tei dinga nahung kigot diu jong kadei in ahi. Mi tamtah in vang einuisat uvin, Nakhozo gamkai chu sah louvin eikoi jiuvin, hijeng jongle, apana nakipang ana hi in, Nakhozo gamkai dinga hi ning nanga hi, jachat le jum jong hi Presbytery session teng jongle nakithoh ji a, nakipang ahi in, ahivang le ti ho jouse jong chu ana kichaiso in, tuhin loupi tah in Golden Jubilee ahung lhung cheng tan, hiche kagel a ahile lunghel um jong kasah in, tamtah itohkhompi hon lhanmol eilimsan jongleu, eiho hi apan diu kadei in ahi. Hijeh chun nu le pa te le nungah gollhang, tuna kona ha thah tah a nakipat kit uva, pan nalah uva, hiche gamkai hi nasemphat lou uva ahile, Pathen le mihem oimo jong nahung chan thei ahi ti hi nakihet diuvin kaga dei in ahi. Thu tamtah jong kasei thei tapon, kei jong kahatmo tan, til chun ikihi jongle kihat in tuvang hin imacha kahi jou tapoi, kahetna jong um talou jeh in, thu tamtah seipong katin, hichan chun jouving katin, abonchauvin nomtah a Golden Jubilee hi dom dinga kalhan ahiuve, kakipah e. Pathen in hiche Nakhozo gamkai hi phatthei boh jing tahen. Amen. Phat pha eipeuva, phat chungnung i Pau Pathen, eihuhhing uva i Pakai Jesu Christa minin, gamkai mite, Nakhozo gamkai mite ho jouse chibai kahin peuvin ahi. Keima hi Upa Janglamlenthang kahi. Setna jal a houbung mite ikitilkhou diuva gaseidoh kit nom khat chu aumin, government in natset um jeh in lockdown atiuvin, houin kai ho jong ahin bon tauvin ahi. Thinglhang lam kiang le Nakhozo jong haosapon ahin sat phongdoh tan, kei vang kanom pon kaseijin. Ka Pathen chu kathi jongle ka Pathen hiding, kahin jongle ka Pathen dinga kahou ahin, hijeh chun kei vang ahithei le Nakhozo va hi houin kibon lou ding ahi, kot kikhah lou ding ahi ve. Hiche a ithemmo channa ding aum ahile, koi ham atiu le, Jangkho lam ahi ti jeng un haosapu jong ngoh hou un, upapu jong ngoh hou un. Kathei toh ma Nakhozo gamkai ho le Songbung Presbytery dinga taona mana, Corona natna hi thi lou ding, Nakhozo gamkai ho le Songbung Presbytery chu kati chan gei hi Pathen henga thum nomna kanei ahi ve, kati ahi ve. Hijeh chun Pathen houbung mite ho, ikikham set cheh uvin, igamkai diu le ihoubung diuva pat ilah cheh diuva jong kitilkhouna a kahin seidoh ahi, kahatna tia kasei ahipon, ilungdoi diu le itup diu chu hiche chu hiding ahi. Houbung le gamkai ikhohsah louva ahile, eima kikhohsah jong um theilou ahi. Malai mite ho jong chu ivet na ahile min athusei diu akham a, jail anga uva songkul a akhum jou un jong, Pakai Lhagao in apui dungjuiju in, adingdoh kit uvin, kipana thupha tonsotna thu chu asei kit jiuvin ahi. Tun jong Pathen lungsetna jal a Golden Jubilee eiho kibol thei hilou. Athusim iheuvin, Aigupta le Canaan gam kikah kum 40 ajo nuvin, kum 40 sunga jong avon jong tel lou Joshua le Caleb kihouna a chun iheuvin ahi, akengkoh jong selou, asangkhol jong selou. Ahivang amani jeng jong hin hiche Golden Jubilee amu pha jou poi. Canaan gam a kum 50 lhinna chamlhatna aman a chu, Ahia tua hi eiho Pathen lungsetna jal a, milui hon eimanpi ta hih jongleu mang thei um jeh uva hi, kipah le thanom tah a Pathen loupina dinga pan la cheh ding kiti mun ahi. Aban kit in hiche i kin bol u hi, hiche leiset na jeng dinga hilouvin, van Jubilee a jong pang tei cheh dinga, houbung mite kitilkhou cheh din kahin ti mun ahi. I ding uva pha khantopi theidol seikha cheng khat toh um a le, Christa lenggam machal dinga pan ilah theina diuvin, Pa Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Nakhozo gamkai mite ho jouse, Pathen in imau eipui hen lang, ama loupina dingin eimangcha cheh tauhen. Masapen in Nakhozo gamkai mite bonchauvin kangailutna chibai kahin peuve. Keima hi Upa Satkhohen Chongloi kahin, Songbung houbung upa khat kahije. Tuni hin kahin seinom pentah chu, Pathen jalin kum 1977 a Nakhozo gamkai ana kiphutdoh chu, chua kona chu tukum hi Golden Jubilee iga phah kum u ahitan. Hijeh hin, dama Pathen in eiga pui tah jeh u hin mipite jouse kipah tah in phat mangkhom dingin kitaokhom, kitaopeh to jing u hitin. Tengle, lamkai masa ho, gamkai lamkai masa ho, ana pang til ho chu um tahih jongle, tua pang chengse jong Pathen in eipui jing uvin, gamkai jong apilhing in akilang tan. Ajeh chu tuhin Pathen jalin gamkai jong apilhinna khat chu pastor jong lhingset inei tauvin, Bible kichu them cheh gamkai jouse a Songbung Presbytery sunga aum cheh tan Nakhozo gamkai jong inei tauvin. Hijeh in hiche hi pilhin nau khat Pathen in eipui joh ahi. Tengle ikhantou nau kit khat chu ahile, Silver Jubilee ho a kona Golden kah ho a jong gakhangtou uvin Pathen in eipui uvin tuhin, houlimna jong eiga mapui thei diu jong iga nei tauvin, video ham ahilouleh message ham jong iga bol kit thei tauvin, ti ho jong hi Pathen in eipui tou nau, ikhantou nau ahipeh in, kitilkhou to jing u hitin, centenary lam teng jongle khangthah thah hon jong hiche sanga mi toh kitoh a khantouna hin nei theina ding uvin, Jubilee hi napa hi podoh cheh dingin, houbung mite jouse koma kangehna le kakinepna ahije. Hichun kipah thanom tah in mang cheh dingin kitaopeh to cheh u hite, ti hi ibonchauva katemnau ahije. Kati bangin, mihem ahin lhinna umpon hijongle, eiho Pathen in eimanchah nauva, midang jouse toh kilhonkhom theija, gamkai mite pan ilah cheh diuvin ikitemun, Jubilee hina dol toh kitoh in jong, houbung tin jong thanom tah in pan la thah u hitin, Jubilee hi kingahna hilouvin, kipatna thah in nei u hite ti hi kahin temnomna ahije. Hichun nabonchauvin thanom tah a hiche Jubilee mang dingin kigo cheh u hitin, chule Pathen loupina dingin Nakhozo gamkai hi Pathen in phatthei eiboh jing tauhen. Masapen in gamkai mite nabonchauvin Pakai minin salam kahin bol ahije. Tuni nikho ahin Hiche gamkai Golden Jubilee imanna diuva hung kisalel a, gamkai sunga lamkai ho ahin, chule hiche media a hung kisalel a, Pa Pastor Golhang Alen ahin, hitobanga gamkai hetjingna dinga media ga abol u hi, amaho chunga jong avelin kipathu ga kiphong kit in ahi. Kei chu kamin hile Upa Lamkhomang Lhouvum kahin, PCI Songbunga houbung kahi ahin, tua hi keima chu Nakhozo gamkai sunga dinga chairman elect kahi pet ahin, kum kit kum 2026 chule gamkai in genthei tah a ina umpi Golden Jubilee hiche ho jong hi iga man diu ahijeh in, gamkai mite hiche nikho teng chule ibonchauva houbung tina kipah tah le thanom tah a limkhom cheh dingin hiche Golden Jubilee imanna diuva hin houbung mite jouse jong temna le ngehna kahin nei e. Kipah e. Masapen ten Nakhozo gamkai mite nabonchauvin chibai, keima kamin ahile Upa Letkholam Lhoujin, Songbung houbunga tupetna hi gamthah lang chairman kahin. Ipi hijeng ta jongle Nakhozo gamkai mite nabonchauvin hiche Jubilee mangcheh thei dingin temna kahin nei jin ahi. 1977 a hung kipat in, tua iga man diu pau hi Golden Jubilee ahitan. Tengle hiche a hi ibonchauva thanom tah a iman uva, hiche na ding chun Pathen henga kitaona kiman cheh u hitin, thanom tah le kipah tah a iga man theina diuvin tao u hitin, kitengle Jubilee chungchang a hung kisalel lamkai bill chairman ahin, secretary ahin, houbung upa ahin, mopohna nei jouse Pathen in tuni chan geiya damna pe uva, kipah tah a hung gon bang uva hi, hoikeicha iga man lhung uva, mipi ten jong abana hi, Christa lenggam machalna dinga na itoh nauva hi, panlah be cheh thei kit dingin ibonchauvin, lamkai ho ahin, mipi ahin, Pathen in phatthei eiboh jing uhen, tumasanga eipuina sang uva phatjo cheh a eipui diuvin Pathen koma kahung tauvin, mipi ho jong tichun Jubilee imanna diuva kigo cheh dingin kahin tem masan ahi.